Сцена ҫинче театр тӗнчине кӑмӑллакан студентсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче регионсен хушшинчи студент театрӗсен «Абрикос сачӗ» фестивалӗ иртет. Привет! Доброе утро! Чего наведался? Вӗсем кашни хусканӑва туйса, сӑмах хӑватне ӑнланса, чунне парса сцена ҫинче выляҫҫӗ. Студент театрӗсен регионсен хушшинчи «Абрикос сачӗ» фестиваль хальхинче те хӑйӗн ытамне чи пултаруллисене пухрӗ. Унта Чӑваш Республикин тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухакан тата Чӗмпӗр облаҫӗн студенчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ сӑмах тата пӗчӗк формӑллӑ театр уйрӑмсенче тупӑшаҫҫӗ. Кунсеренех куракансене театр пурнӑҫӗпе киленме май параҫҫӗ. Питӗ савӑнтарать кӑҫал ҫак театр ҫулӗпе профессионал театрсен хушшинче кӑна мар тӗрлӗ конкурссем, тӗрлӗ фестивальсем пулса иртни. Ҫак юхӑм вӑл студентсем хушшине кӗрсе кайни, шкул ачисем хушшине кӗрсе кайни. Вӑл юхӑмсем ӗлӗк пурччӗ, халӗ 90-мӗш ҫулсем хыҫҫӑн ҫакӑ ҫӗнӗрен пуҫлани питӗ савӑнтарать. Пирӗн ҫамрӑксемшӗн питӗ те питӗ кирлӗ ӗҫ. Кам та кам театр пурнӑҫӗпе ҫыхӑнать, вӗсем нихҫан та усал ҫынсем пулмаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр фестиваль Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртмест. Ҫавах вӑл кашнийӗнчех хутшӑнакансен йышне ӳстерет. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та студентсем ӑста артистсенчен пӗрре те кая мар. Юрату е хирӗҫӳ, е пӗр-пӗр кулӑшла саманта сӑнласа памалла-и? Ҫакна вӗсем йӑлтах чӗре витӗр кӑларса хӑйсен сӑнарӗсем урлӑ кӑтартса параҫҫӗ. Театр вӗсен пурнӑҫ киленӗҫӗ, чун апачӗ. Эпӗ ҫак фестивале хаваспах хутшӑнтӑм. Евгений Евтушенко «Цветы лучше пуль» сӑввине каласа патӑм. Сцена ҫине тухсан эпӗ хумхана пуҫларӑм. Анчах та хама тӳрех алла илтӗм. Вара сӑвва каланӑ чухне хама чӑн-чӑн пысӑк артист пекех туйса ӗлкертӗм. «Абрикос сачӗ» фестивале хутшӑнакансем пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшнипе пӗрлех тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса пӗлӳ шайне те ӳстереҫҫӗ. Куракансемшӗн вара ҫак спектакльсем тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.